Hola, hola, yo soy Faith. Bienvenidos al canal de mi mamá. Hola, ¿qué tal? Yo soy Reina Delgado, su maestra de inglés, ESL, inglés como segunda lengua. La introducción fue hecha por mi hija Faith. Ella quería ser parte de este video, así que se las presento. El día de hoy vamos a hablar acerca de la vocal I. Esta es clase 3, parte 3 de 5 videos que vamos a hacer dedicada a las vocales. Pero sin antes quiero corregir algo del video pasado. En el ejemplo del sonido de la letra E, que deletreé dos palabras incorrectamente. La palabra receive y la palabra receipt. Si ustedes son parte de mi página Reina Contigo de Facebook, ahí les hice un comentario y corregí esa parte donde me equivoqué. Yo en vez de poner I, yo les puse IE, ¿ok? Receive se escribe EI, en vez de IE, ¿ok? Entonces, si quieren volver al video y ver lo que escribí, la E y la I van al revés. Les pido disculpas por eso. Y bueno, continuamos con este video. Gracias a un estudiante muy especial que se comunicó conmigo para decirme de ese error y le agradezco por la atención que le pone a mis videos. Bueno, el día de hoy, como les decía, es dedicado a la vocal I. ¿Ok? La vocal I también tiene sonidos cortos y sonidos largos. El sonido corto de la vocal I se escucha I, como el ejemplo igloo, como el ejemplo insect, insect, igloo, ¿ok? Igloo es igloo, insect es insecto, ¿ok? La vocal I, sonido corto en palabras CBC, consonante, vocal, consonante, ¿ok? Significa que la consonante, la vocal y la consonante, las tres letras tienen su sonido presente. Porque recuerden que hay veces que las letras son mudas, ¿ok? En las palabras CBC se escuchan los tres sonidos. Ok. Six, lip, six, lip. Okay. Six es número 6, lip es labio, los labios de la boca. Ok. Seguimos con los sonidos largos. El sonido largo de la letra I se pronuncia I, como el ejemplo ice. Idea. Bueno, vamos a hablar de estos primero. Ice, idea. El sonido largo es I. Ejemplo, ice, idea. Ice significa hielo. Idea significa idea. Seguimos. Con el sonido largo de la letra I, con ejemplos, con palabras que se deletrean con una I y con una E, ¿ok? Como la palabra pie y la palabra time, ¿ok? El
sonido de la letra I está presente, pero el sonido de la letra E no está presente, es mudo. 5. Time. Okay. 5. Time. Okay. C, B, C. Vocal, consonante, vocal. Vocal, consonante, vocal. Y también tiene su vocal al final, pero no se está escuchando. Ok. Bueno. 5 es el número 5. Time significa tiempo. Vamos a seguir. Si tienen alguna pregunta de lo que estoy hablando o no me están entendiendo por alguna razón, si hablo muy rápido o no escribo lo suficientemente grande o no le entienden a mi letra, por favor, comuníquense conmigo. Yo con todo gusto trataré de contestarles lo más pronto posible. Ok. Sonido largo de la letra I es I, deletreado I-G-H, I-G-H. I. El ejemplo tenemos aquí es light, I, night, I, light, night. ¿Ok? Es el mismo sonido deletreado diferente. Light, night. Luz, noche. Seguimos. Ahora con el sonido largo deletreado con la I y la E, como en la palabra I y I. El mismo sonido es I, deletreado I-E. High, tie. High, tie. Pie es un pie de comer, o el pie de comer. El tie es una corbata. Seguimos con el último ejemplo. La última manera de deletrear el sonido largo de la letra I es con la letra Y. Y un ejemplo es cry y el otro ejemplo es fly. I, deletreado con Y, cry, fly. Llorar, volar. Bueno, esto ha sido todo acerca de la letra I. Les recuerdo, si tienen alguna pregunta, por favor, déjenmelo saber, comenten, mándenme un correo electrónico. Les recuerdo, tengo mi página de Facebook, se llama Reina Contigo. Pueden regalarme un like si les gusta el contenido. Ahí también pongo estos videos. Si no se han suscrito a mi canal, pueden hacerlo, pueden hacer una cuenta en YouTube y de esa manera pueden suscribirse. ¿Okay? Hacerle clic a la palabra suscribirse y hacerle clic también a la campanita para que cada vez que yo suba videos, ustedes les notifique YouTube y ustedes puedan abrirlos y verlos lo más pronto posible. Gracias de nuevo por sus mensajes, por ver mis videos y por sus bonitos comentarios. Nos vemos hasta el próximo video.